jatto rokke gore, jador somajchan dol guri de, jador meye doyegan ani de. Te Mizoguno history rini sele male, tarayo ama Changma dokke ekota nei, song nei. Amar Changmagunor do bana ekko guri raja thaide. Tarar olode adam bagene raja, adame adame haba habi gottak, maramari gottak. Raja bagene sahoji manuj thedak, siguno nangani olode Baluppa guri tara hon. Redot ok, dinot ok, jenei juddo gurinei, tarar sutturubo sirebo habe aninei adammegune milinei utsob goron. Jokkene Assam hilot elo, January 23 tarigot 1871 sonot Raja Bengkuaya sahoji manuchchune James Winchester-ore more pelenei ta jibo Merlin Winchester-ore Mizogune bondi guri anyon doi. Sebeden British-une se hoboran suninei bisom rag oyon. Te tara temmang gurinei Mizo jatto goda dongso guribatte, assimilate guribatte tara temmangot paj gocchon. Sekkene dijon manuj, J S Lorendo ar F W Sebidi honde, ekjonor darai hajar manuj poran pele denagan thik no obo. Se darane tarare gom hoboran hoi dilegoi, dhormogan dilegoi tarare gom obo. Tarattun dhormo nei hinettei, tarattun meye doye nei. Senotte tara edokke ham gocchon. Tarattun dhormo judi thedo, edokke ham no gollakkun. Sebeden tara dijone Mizogunore 1800 sonot tarare Mizogunore gom hoboran, dhormo hodagan hoi don di. Sekkene ama Changma raja Kalindi Rani, te hi hor, mui bandoro muno sang, gurinei te hoye. Mizogune jokkene Christian dhormoan pelak, lega nei de jatto legaan pelak, niti nei de jatto niti pelak, somaj nei de jatto somaj pelak, ekota nei de jatto ekotaan pelak. Lunglei je je jeye ole dekkogoi obol, Serkonot Lobin Sabo muktibo loi ar F W Sebido muktibo banenei tara toyon. Protti bojor Mizogune suot jei jei Lobin Sabo muktibo loi ar F W Sebido muktibo song jot sumon noi di. Te honde, "A, tui judi no ede, a, tumi judi no eda, ami daktor oi no parlongon, pastor oi no parlongon, mastor oi no parlongon, officer oi no parlongon, BDO oi no parlongon, director oi no parlongon, amare tumi bekkani ani do. A, tomare ami hinekkuri huji hoda hobong. Muktiun sumi sumi hanon rodi." Te Indian history ringi sele 18th century, 1800 sonot India was so dark, mane India